Ketika kamu susah, jangan berharap akan ada orang yang menolongmu. Bahkan, orang yang pernah kau tolong sekalipun belum tentu akan membantumu. Kamu hanya berguna dan diperlukan oleh mereka jika mereka membutuhkanmu. Jika kamu tidak bermanfaat apapun, jangan berharap mereka akan peduli kepadamu. Jadi biasakanlah untuk mengandalkan dirimu sendiri. Karena di dunia ini, tidak ada seorang pun yang benar-benar peduli kepadamu.